Welcome aboard ANA. これより機内の安全についてご案内します。 Here we have your attention for the following safety instructions. 手荷物は座席の上の物入れまたは前の座席の下に収納してください。 Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. 脱出の妨げとなるため通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。 For a smooth evacuation, nothing should block the aisle or exits. 離陸・着陸の際は座席の上 Plastic band over your head and adjusted by pulling the ends. 緊急の場合は乗務員の指示に従い衝撃に備える姿勢をとってください。 In an emergency, brace for impact. 非常口は機体の前方、中央、後方にあります。 Emergency exits are located in the forward, center, and rear of the cabin. お近くの非常口をお確かめください。 Check your nearest exit. 脱出の際には経路と非常口を示す明かりが点灯します。 Emergency lights will guide you to the exits. 乗務員の指示に従い行動してください。 Remain seated and wait for instructions. 手荷物は一切持たずハイヒールは脱いでください。 Leave all baggage behind and remove high-heeled shoes. スライドを使用する際は両腕を前に伸ばし上体を起こして滑ります。 Put both arms out, sit up straight, and slide down. 援助する場合はスライドの横に立ち体を引き起こしてください。 Help the others up to their feet. 立ち上がりすぐに飛行機から離れてください。 Move away from the aircraft immediately. 救命医は座席の下または横にあります。 A life vest is under or beside your seat. 袋から取り出し背当て布を後ろにしてかぶります。 Slip the life vest over your head. 両側の金具を前の留め金にかけ左右に引いて締めます。 Fasten the buckles and tighten the straps. 非常口または翼の上で前の引き手を強く引いて膨らませてください。 Inflate the life vest at the door or on the wing by pulling both knobs. 膨らみが足りない場合は両側のゴム管を吹いてください。 If you need more air, blow into the tubes. 座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket. ご質問がございましたら客室乗務員にお尋ねください。 If you have any questions, please contact the cabin attendant. 皆様、シートベルトは緩みのないようしっかりお締めください。 Ladies and gentlemen, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you. 皆様離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。小さなお子様をお連れのお客様はお子様を膝の上にしっかりお抱きください。東京羽田空港到着時刻はただいまのところ定刻11時20分の予定でございます。
左手、やや遠方になりますが、今日は富士山が非常に綺麗に、ご覧いただけます。現在のところ、当便到着予定時刻、定刻11時20分を予定しております。羽田空港周辺の天候でございますが、現在のところ晴れ、気温は摂氏7度と報じられております。この先も特別大きな揺れは予想しておりませんが、安全のため、シートベルトをご指導してお締めくださいますようお願い申し上げます。なお、本年もご愛顧いただきまして誠にありがとうございました。来年も皆様にとって良い今年になることを、一度お祈り、お祈り申し上げております。ご搭乗ありがとうございました。Ladies and gentlemen, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you. 皆様、着陸態勢に入りました。シートベルトを緩みのないようしっかりお締めください。小さなお子様を連れのお客様はお子様をしっかりお抱きください。座席のリクライニングのテーブル、フットレスト、レッグレスト、ヘッドレストを元の位置にお戻しください。手荷物は前の座席の下にお入れください。化粧室のご使用はお控えください。
開けた時に手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先、通信用の電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機はターミナル67番ゲートに入る予定でございます。今年も ANA とベトナム航空スターアライアンスパートナーとのコードシャー便をご利用いただきましてありがとうございました。年末年始は慌ただしい日をお過ごしかと存じますが、どうぞお体にお気をつけください。来年も皆様にとって良い年になりますよう乗務一同心よりお祈りしております。良いお年をお迎えください。Ladies and gentlemen, we have landed at Tokyo International Airport. Please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. Take care when opening the overhead compartment. From now on, you can use the electronic devices. However, please refrain from talking on cell phones as consideration for other passengers. This flight will be arriving at gate number 67 of Terminal 2. Thank you for flying with ANA, Vietnam Airlines, and our Star Alliance partners. We would like to extend our best wishes for the holiday season and the coming new year. We look forward to serving you again. 私たちも飛行機乗ってるんだよ。ほらほら飛行機見えてきた。ほら見えるかな。私んとこ見えるかな。ほら見えてきた。ほらいっぱいいるね。飛行機いっぱいいるね。ベルト着用サインが消えるまでお座りのままお待ちください。降降りの際は前方のプレミアムクラスのお客様から順にご案内いたします。皆様ご協力をお願いいたします。はい。普段ね、お上手に乗ってます。